ibiswi by'inkwara ko bikaze kana Bega uvuga tukazana. Wari sawa. Wari sawa. Ubona inkwari yaboneye mutego. Simuri namba. Kange bauwa. Ubu n'umwana ariko ndakaba wiwe. Akabavuga kishirira. Shirira. So wapenzi wa Simbizi, bakuzi wa Simbizi, amfise mwene wacu mu Tanzania. Jina lako? Mimi naitwa Prosper Laurent. Okay. Ni mwandishi wa habari natoka Tanzania, nafanya kazi na Radio Buha FM Kigoma. Yeah. Na nafanya kazi na Channel Africa South Africa. Yeah. Pamoja na Deutsche Welle. Okay. Yeah, ya Ujerumani. Unaijua Kiha? Nakijua sana. Igia turumvikana. Kidogo. Unasikia lakini hauongei? Inakuwa tabu kidogo kuongea lakini tunaelewana. Tunaelewana? Ndio. Uva muziki Kirundi uranyumva? Ndio. Urangamba? Naweza ndio. So, ibi birori, hizi sherehe uzibona gute? Kwa kweli sherehe hizi za vijana wa chama tawala CNDD-FDD cha nchini Burundi zimefana sana. Hii imeonyesha kwamba Burundi imejipanga, Burundi ina amani na Burundi ina mikakati kabisa kuhakikisha kwamba kila kijana, kila Mrundi anashiriki masuala yote ya kitaifa. Hakika wamependeza. Na bila shaka hii ni salamu kwa wanaofikiri wanaweza kuwa maadui wa Burundi. Hizi ni salamu tosha. Nyinyi wapenzi wa Burundi wa Tanzania ndugu zetu, mkisikia Imbonerakure nasikia nini? Zamani kwa sababu ya hadithi za wakimbizi tulikuwa tunaambiwa kwamba Imbonerakure ni vikundi vya vijana wahalifu, magaidi wanaopiga watu, wanaua watu. Lakini kumbe sisi tunaokuja Burundi tumeona ni tofauti kabisa. Kumbe Imbonerakure ni jumuiya ya vijana ya chama tawala, kama ambavyo sisi Tanzania tunao jumuiya ya vijana tunawaita UVCCM, na wale wanaofanya kazi maalum tunaita Green Guard. Ni kikundi cha vijana walinzi wa chama. Walinzi wa chama. Ndio. Maana na Tanzania, Burumba, no muri Tanzania Imbonerakure ziliyo. Zipo lakini kuna Imbonerakure za CCM. Ndio, tunawaita Green Guard, ni kikundi cha vijana, umoja wa vijana wa CCM. Kazi yao ni kulinda maslahi ya chama na kuwalinda viongozi wa chama. Asante. Ndio. So, aje sana waonesha wa vijana wenyewe. Asante sana. Wamependeza. Murumva, abaroni babita Imbonerakure. Urabonye Imbonerakure, izi ni Imbonerakure rero. Nabemereye yuko ngomba kuyaga nimwe muri zo. Sawa. Meno wacu ni sawa. Bashaka gufata akantu gato. Aka? Nari aka. Ugira naka micro. Meze neza cyane. Bakwita gute? Yabanyita Bavumirage Nesto. Uba hehe? Muyinga. Usanze ukora iki? Akazi nkora? Ego. Ndo murimyi. Nababwiye yuko nta Imbonerakure nimwe idafise ivyikora. Kuva CNDD-FDD ishitse ku butegetsi, kera umuntu yarumva isoni kwitwa umurimyi. Ngaburo munsi twese twifuza kwitwa abarimyi. Iyo wimbuye, usanzwe ukunda kurima iki? Ndarima ibiharage, intumbati, ibigori imbere, n'ibiyoba. Uno mwaka ubu muci wimbuye bingana gute? Uyu mwaka kubera imvura itaguye neza ya mu ntara yacu ya Buhumuza. Mwimbo ntiwagenze neza cyane. Mugabo warimbuye. Yego ariko umuntu arashima uko bibiri babiri kose kuko umuntu aronka imbuto yo guteranya. Waronka imbuto? N'amafaranga makeya nyene. Yego. Mugabo ntiwahombye. Oya sinahombye abo tubandanya gushima Imana uko biri kose. Sawa, asante sana. So, bakunzi ba Simbizi, je nababwiye yuko ngomba kuyagisha Imbonerakure. Salama boss. Izire ni Imbonerakure. Ndabona kandi ngaha izindi Imbonerakure. Salama. Meze neza? Yego. Bakwita gute? Anyindani yawe Constant hamba mvuka ku mutumba yuko hapo mwezone ndemeka komine Gisuru intara ya Buhumuza. Usanzwe ukora iki? Sanzwe ndi umwirimizi. Uri miki? Ndarima ibigori, nkarima ibiharage, nkorora no korora. Worora iki? Ndarora impene, ingurube, inkoko. Yego.
bumvise imbonerakure abantu bumvise ubije imbonerakure si biba byakera uvuga imbonerakure ngo nabantu bameze nabi ariko tumeze neza twafatanye mu nda ego kwa kuntu batuvuga yuko tumeze nabi mu kibano ariko ubu twarahindutse tumeze neza umeze neza ego gose mwarigeze mumera nabi yabara abantu nyene batuvuga nabi mbwa igihugu cagiye kiratera imbere yego bagera bikuramo twese ja ku murindi w'iterambere twese tuba barundi bamwe mbwa kera bamenga twishiyemo imishe menga ntituri abarundi twese ariko ubu twagiye hamwe uri mu koperative ego sanzo ndi muri koperative ya Payeje yego bero wacu murumva neza yuko imbonerakure zose izi nizo nguvu izi nizo nguvu z'igihugu mu mutekano w'igihugu mu butunzi bw'igihugu mabuja ni sawa meze neza bakwita gute banyita Diana niyo nzima Diana musanzwe mukora iki ndi umurimyi urimo iki umuceri ibigori ibiharagi n'imyumbati uri imbonerakure yahe ya Kigangabuko ni hehe muri Buhumuza umwimbu wagenze gute uno mwaka umwimbu wagenze neza ego w'ibigori ego wagenze neza cyane ego waramaze gushora cyangwa urarindiriye ndarindiriye safi sana je ndibaza ivyo nagomba ivyo nasaba ko mutahura nivyo hari abantu babona imbonerakure bagaca bibaza ngo n'abantu ataco bafise bakora era imbonerakure murabona imbonerakure bose babandanye abateguye kudefira bose badefire raba izi ni imbonerakure zo muri Ntahangwa ikintu cya mbere kiri important raba no kuyintuze nka yabo umukuru w'igihugu hakiri intambara uwuzaye abana babiri wasanga ari umugabo ariko ubu ndibuka ari muri kiriyo kugira neza hariho uwagiye yashyira ikora y'ubuhumba baramufasha yaciye abyara amahasa abyara babiri ubu rero usanga hariho abibaruka abana bane abana batanu abana batatu abana batatu murabona imbonerakure ini Bujumbura Mugere aba izi ni imbonerakure zo mu Kinindo zo ku Musaga ndabira izi Butanyerera izi nazo ni imbonerakure z'Ibutanyerera ikintu cya mbere murabona ko imbonerakure ziyimirizwa kurima zigahimirizwa no korora komera ndabira umwumbati ariko rero Imana iratondekeze so umwumbati ufise imyumbati mirongo ibiri muriko murabona bino bintu muriko murabona no mateka muriko murabona ino histoire jura ni sawa meze neza umunsi mukuru mwiza sawa aba rero aba izi ni imbonerakure z'Ibutanyerera wumvise imbonerakure wumve inguvu mu guhangana n'ibibazo byose nkuko nabivuze ubutunzi umutekano izi nazo kanabereka imbonerakure za komine Ngozi
izi ni imbonerakure z'Ingozi. wewe wachange house ashira inyanza nyinshi ubu abasamake iriko barakura kubiro ubu ikorero cyangwa kansanga abantu ikene ikaja kantu aba kama kuranya abantu ni ibintu by'iteka. So ujya mu nzu ukamukorokana irimo amafaranga araza kucagana. Nabwiye yuko uno mwaka amakungu agomba kubona Uburundi. Ejo nyene iteka no yavuze ati mumbona kazoza yiwe nuko abona Uburundi bushobora nabwone buzaba ari igihugu gifasha amakungu apana gusa ngo vy'umutekano mugabo bavuga bati natwe turabafashije amamiliyoni. Rero ivyo rero ucwa neza yuko ico cizere gihari. You see? Abuzi ego yeri cyubahiro n'umuzati umuvugo wose nk'amahera ego yo nagira umuvugo umwe bane kuko yose nk'amahera cyane n'abateviye aho bagenda baraca hose bakora inoti abeko bibenda cyane ikivugo y'igusoni bagati ntabwo tumanya kujanye n'ibitego. Murabibona rero babonye yuko Tanganyika yaduze igusoni anako ariyo yibereye. bakunzi b'abasimbizi ibirori nivyo nuko babipanze idefile ndende gose defile y'amateka bana bafise n'amavoka ya ruhere y'amavoka murabizwa mama we yaciye yibaruka amahasa abakabiri nabo nyene barose ibibondo. Ikintu kimwe muriko murabona mw'imbonerakure mutahure yuko ariko bavuga si defile gusa murabona neza yuko buri mugwi bagira icivugo kandi icivugo cyose murabona yuko ari ibyunguka. Nk'izi mbonerakure z'Ibusoni murabona ko zifise amafi n'amavoka. Nibuke yuko intara ya Butanyerera yavuze ati ku kibazo cy'amafaranga mvamakungu bazorima amavoka menshi. Murabona hanyuma yaje Butanyerera kivuga ni nta guta umwanya. Murabibona abana Butanyerera yashiriwe bya mbere kwibarabara kidayaye izokubakwa imusohoka bija ubeza muri Tanzania. Nta guta umwanya kuvuga iryo barabara ryatangiye kubakwa imyaka 3 izo wariheze aha aya mavideo ndiko ndabereka aya uzakoresha amasaha 10 gusa uzobutsa ari kugiye n'imodoka muyabika 28 izi content muziri nayo kabishitse mbere kuvuga mu giteka ona ko nabo nyene amavu y'indome kubera aha muri kazoza izi nguvu ikisivugo urugwaruka rwose ibi byose imwe n'ivyo bikorera baba ni makoperative muri Burunga bose bifitiye amavoka ruheri murabona bose bafite amavoka. yahora ari ntara y'Amakamba basabona kabira bavuga ati yakwigeza tele nziza murabona yuko bose bafite amavoka
kandi izi voka murabizi ko ari ivyunguka. Je ndamaze kuasista amakamyo atwaye n'amavoka. Ndamaze kuasista ingene ano mavoka bayapakira aha ejo higa ejo aba nibo bari solution, nibo bari inyishu aba nibo bari inyishu y'ubutunzi. Mama we ko nihuse Imbonerakure nziza cyane aha nyene yaba ntararongora aha mama kwera iki nihuse ko nihuse narihuse. Imbonerakure nziza cyane zifise inguvu z'abakozi imbonerakure z'abakozi. So urumva nivyo nako ndabereka mubona imbonerakure neza arizo. Ikintu mbere bashira imbere n'uburimyi n'ubworozi, tukagira ivyo dufungura nivyo dushobora kugatunga amafaranga. So urumva rero nuko je ndisimbizwa se Mavumba ndabakunda cyane. Bujumbura natwe tukazotwereka bashobora kwikorera abantu batakarungu ngene buri kwisi ndabira utwo dusuri tw'inkona mu mbavu ndabira ngoba aho ni umwe yikorera abantu bane ngira ngo batatu agaswi ntacyo inona gakoroka kuko gakorotse gaca kakoga gahagaze amashi menshi kuri bajya abantu mukuri ni Bujumbura nabira nguyu umuziki wa Desire ongereza umuziki isiga murara kuzikoroke Bujumbura harimo barebare basumba sinumva Bujumbura harimo barebare umuntu ari gusumba rero ayitanira Kaka nisumbua sana. Bujumbura yaneze Kweli tu umuntu areba n'igikoko kimwe bita kirafre ababwira ati bikomera kinaho ni muremure ndahagarara. Izi zose ni imbonerakure. Iyo rero biti imbonerakure rero muri tembe imbonerakure. Sinzi ko na kamera yakishobora kumukamera wese turabandanya umuziki wongeza n'umuziki wa Desire Morine muziki kugira ngo tukire neza Louise amaze gukora ibikanike tutibagiye ko n'umutambukanyi w'umukuru w'igihugu yavuze ati reka abakenyezi bashikiwe n'ingorane y'ingwara yo mu kigo akabubakira igihugu kigeretse barongera abahinga barabavura kandi barakira akiravuga ati igisi cy'imyaka 3 n'amezi 28 urabona yuko kitabyoroshe